Manlain-lain na klase nin Belen tampok sa ginibong Presepio Exhibit 2022 sa Holy Rosary Minor Seminary sa Naga City. Siripunta ang mga kakaibang Belen na ini sa report ni Rosie Nieva. Tuyong maabot ang Kapaskuhan, mahihiling ang wala tuong mga Christmas decorations sa manlaing-laing na lugar. Yaon ang mga Christmas tree, Santa Claus asin syempre ang Belen kung saan mahihiling Sinda Jose, Maria asin Baby Jesus. Alagad ipahunindo ang mga Belen na ini sa Presepio Exhibit sa Holy Rosary Minor Seminary. Sigun ki Father Francis Tordilla, Presepio ang apod sa mga Belen sa Italia. Asin ang pagkakaiba kay ni, pigbabali sa mismong Belen ang sitwasyon kan komunidad o kan bilog na simbahan. Ito medyo kakaiba. Ang Italian concept is nilalagay nila sa present context yung nativity scene. So, nandun sa supermarket, nandun siya sa may sa lumeria, o kaya nandun siya sa field, yung everyday context ng mga Italian. Mahihiling sa exhibit na ini, ana sa 24 mga presepyo o Belen na nagre-representar sa manlain-lain na simbahan asin ministries sa irarom kan Archdiocese of Cáceres. Sa tibay kan pagkakagibog, garo ka man sa na naglibot sa manlain-lain na lugar, urog na takadaklan sa mga inian na arog na marhay ang presenteng lokasyon, simbahan, mga edipisyo asin iba pang landmarks kan sarong lugar. Asin na nasa likod kan magagayo na Belen na ini, iyo ang mga estudyante sa kolehiyo asin mga nasa seminaryo. Ang presepyo na ini nagibo kan mga architecture students kan sarong universidad sa syudad, ang nangyenot sa nasambitan ng aktibidad. Sentro kan sa indang obra ang St. Anthony de Padua sa Kamaligan, Camarines Sur, asin para mas makabilog nin magayon na disenyo asin konsepto, nagpasiring sa mismong simbahan asin komunidad ang mga estudyante nganing aramon ang presenteng pagbuhay kan mga tao. We have this interview po sa mga vendors kung ano pong nangyayari sa community nila sa day-to-day basis. So, yung mga ideyang po yun, dun po kami gumawa ng mga basis and yun po yung structure namin para mapag-isa yung mga community na nilagay namin sa design. Basically po, we incorporated po yung mga elements na nasa Kamaligan. So basically the Kamaligan River, yung park po, the church, and the community as well. So parang ang gusto po namin mangyari is to make the nativity scene within the Kamaligan Church. Napag-araman nagibos na sa recycled materials ang mga Belen na ini kaya di man nagastos ni dakula ang mga estudyante. Para kay Father Tordilla, dapat masabutan kan publiko na ang Pasko, iyon kamundagan ni Jesus kaya sa ibong kan manlain-lain ng mga Christmas decorations sa ngunyan, ang Belen ang pinakamagayon sa gabos na dekorasyon para sa Kapaskuhan. This Christmas, huwag nating kalimutan ang sentro ng Christmas ay si Christ. So, huwag nating palalampasin yung opportunity ito, itong panahong ito, na mabuo yung pamilya, mag-ipon-ipon at magdasal, magsimba, alalahanin natin kung paano tayo niligtas ng Diyos. Kaibanan si Jovel Ubiso, Rosie Nieva, Balitang Bicolanja.